Yükseliş Eğitim Kurumları Okul Müdürümüz sevgili Savaş Sargın yanımızda. Hocam dağ yürüyüşü başladı. Neler söylemek istersiniz? Valla güzel bir gün. Hava da çok güzel. Öğrencilerimizle birlikte, velilerimizle birlikte bu yürüyüşe devam edeceğiz. Yürüyüşten sonra güzel bir pikniğimiz var. Öğrenciler için değişik bir gün olacak. Enerjilerini atacaklar. Bizler de çok mutluyuz sizlerle birlikte olmaktan. Serik Ajansı da bu anlamda teşekkür ediyoruz. Savaş Hocam, geçen sene dağ yürüyüşüne katılmamıştınız. Bu sene ilk kez katılacaksınız. Evet. Geçen senenin gerçekten yankıları hala sürüyor çünkü çok güzeldi geçen sene dağ yürüyüşü. Siz de bu etkinlikten bu sene yararlandınız. Evet, ben bu sene kendimi çok şanslı hissediyorum. Yoğun bir iş temposunun içerisinde geçen yıl doğa yürüyüşüne katılamamıştım. Ancak bu yıl katılıyorum. Sayın kurucumuz Necmettin Çalık'ın da bu sene benim de katılmamı çok istedi. Çok mutluyum bu anlamda. Öğrencilerimle beraber, velilerimle beraber güzel bir gün geçirmeyi diliyorum. İnşallah bizler için güzel bir gün geçer. Evet, bu arada dağ yürüyüşünün geçen sene mimarlarından yine geleneksel hale getirdiğimiz sevgili Halkla İlişkiler Müdürümüz sevgili Bilge Hanım yanımızda. Bilge Hanım, bugün ikincisi düzenleniyor dağ yürüyüşünün. Neler söylemek istersiniz? Evet, havanın güzel olması enerjimizi daha da yükseltti. Geçen yıl Gözetleme Kulesi'ndeydik, bu yıl Akbaş Göleti'ndeyiz. Gördüğünüz gibi bu yıl daha bir yoğun ilgi var. Geçen yıldan dillendire anlattıkları gezimizi. Bu yıl yaklaşık 350 kişiyiz. Mutluyuz, yürüyeceğiz. Akabinde bir piknik yapacağız, top oynayacağız, canlı müzik yapacağız. Oynayacağız, eğleneceğiz, göreceğiz ilerleyen saatlerde. Röportajlarımız sürecek. Halkla İlişkiler Müdürümüz sevgili Bilge Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Merhabalar, ikinci doğa yürüyüşündeyiz. İlçemizdeki Akbaş Göleti'ndeyiz. Kurucumuz Necmettin Çalık yanımızda. Hocam, bu yıl katılım daha fazla, ilgi daha fazla, hava da güzel. Ya şimdi her sene artık geleneksel haline geldi bu doğa yürüyüşü. Geçen yıl biliyorsunuz Gözetleme Kulesi'ne çıkmıştık, Alacağım'ın üstündeki. Burası da ilçemize bağlı Akbaş Göleti. Burası yeni bir kuruluş. İşte 2 yıldır, 3 yıldır falan su tutuluyor. Ve gerçekten güzel manzarası olan bir yer olmuş. Tabii çocuklarımızın amacımız bizim hem baharın geldiğini insanların anlaması, hem çocuklarımızın çevresini tanıması, hem şöyle yürüyüş yap aileleriyle birlikte öğretmen, aile, öğrenci ilişkisini pekiştirmek ve piknik yapmak. Çocuklar doğayla iç içe olmasını öğrensin. Hep apartmanda oturarak, devamlı koruyarak çocuklarımızı hayata hazırlayamayız. Tabi bu tür ortamlara sık sık gelinmesi lazım. Aileleriyle birlikte, bizimle birlikte. Biz işte açılışı yaptık. Artık bu devam edecek. Güzel bir organizasyon olmuş. Gerçekten güzel oldu. Hepimiz yürüdük. Stresimizi attık. Ortam güzel. Tam gerçekten yağışın olup güneşin çıkmasıyla manzara güzel olmuş. Herkesi mutlu görüyorum. Ne kadar yürüsek, yorulsak da herkese mutlu bir tebessüm var. Bu tür şeyler, organizasyonlar güzel. Bu organizasyonu yapan başta işte okul idarecilerime, halk ilişkilerime, Serik Ajans zaten bizi hiç yalnız bırakmıyor, onlara çok teşekkür ediyorum.
İnşallah artık büyük etkinliğiniz uçurtma şenliği var herhalde. Onu da hep beraber en az bu katılımla veya bundan daha fazla katılımla yaparız. İşte eğitim farklı, eğitimci farklı düşünmek zorunda. Ben hep konuşmalarımda söylerim. Sadece fizik, kimya, matematik değil. Çevreye de alıştıracaksın, çevreye de duyarlı yapacaksın. Çocuklara sosyal yapacaksınız. İletişim kuracaklar. Bu tür ortamlar işte oynamayı, paylaşmayı, iletişim kurmaya büyük etkinlik, büyük faktör bunlar. Tabii biz de artık mütevazi olmuyor, biz de büyük kolejiz artık. Bu tür etkinlikleri hep güzel şekilde hep beraber yapıyoruz. Ben herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Katılımcı velilerimize, öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Hep beraber işte neslimizi farklı bir şekilde yetiştireceğiz. Herkese artık iyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ediyoruz hocam. Evet, yanımızda okul öğretmenlerimizden Şahin öğretmenimiz var. Şahin hocam 6-6,5 kilometrelik bir yol kulvar yürüdük ve önde gelenlerdendiniz. Hocam Teşekkür ediyorum. Ayakta kal, hayatta kal ilkesine uyarak bu doğa yürüyüşüne katıldık. Gerçekten muhteşem. Doğa muhteşem, organizasyon muhteşem. Çocukların yüzündeki neşeyi görmenizi istiyorum. Harika her şey. Kurucumuzun söylediği gibi canı gönülden uçurtma şenliğimizi bekliyoruz. Ama bugünün tadını çıkaracağız burada. Teşekkür ediyorum. evet, yürüme kulvarımızda bir deremiz vardı. Yanımızda velimiz Selim Şişman var. Selim Bey, dereden geçerken öğrencilerimizde hiçbir tedirginlik yoktu. Sizde oldu mu? Yok, olmadı. Benim çocukluğumda zaten böyle arazilerde çok geçti. Ben de eski bir eğitimci, Yükseliş Kolejimizin de velisi olarak bugünkü doğa yürüyüşüne katıldım. Çok güzeldi. Akbaş Göleti de her geçen gün daha da güzelleşiyor, suyu artıyor. Yükseliş Kolejimizde 10 yıldır Serik'te hep ilkleri ve güzellikleri yaşatan bir kolej olarak böyle de bir güzel organizasyon düzenledi. Ben de veli olarak katıldım. Zaten sabahları spor yapmaya gayret gösteriyordum. Şimdi de bugünkü yürüyüşü yapmadım, burada yapmış olduk. Burası daha güzel oldu. Ortam güzel, organizasyon güzel. Okulumuza, idarecilerimize, sizlere teşekkür ederiz. İnşallah bir dahaki faaliyetlerde de katılımları sağlayacağız. Efe'cim, gelirken börtü, böcek, hayvan, doğada neler gördün, bize anlatır mısın? Hocam fazla bir şey göremedim. Tırtıl gördük. Korktun mu? Yok hocam, korkmadım. Nasıl buldun Akbaş Göleti'ni? Hocam iyi. Hiçbir okulda böyle bir şey görmedim. Güzel bir, her zaman olmasını bekliyoruz. Memnunsunuz. Aynen hocam, okulumdan da memnunum. Sırada uçurtma şenliğimiz var. Geçen sene de olmuştu hocam, bu sene de olacak. Güzel, ben yine geleceğim inşallah. Evet hocam. Evet ustam, doğa yürüyüşündeyiz. Bize neler pişiriyorsun? Tavuk kelebeğimiz var, köftemiz var. Çok güzel doğa yürüyüşünde. Doğada. Evet, doğada. Çevremizi de kirletmeden yemeklerimizi yiyeceğiz, oyunlarımızı oynayacağız. Çok güzel bir yürüyüştü. Gerçekten harika. Doğayla iç içe, yemyeşil. Kendimizi çok mutlu ve huzurlu hissettik. Kızlar, buyurun. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Evet, Siz de çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok iyi geldi. Muhteşemdi kızlar, harikasınız. İyi ki düzenlediniz böyle bir geziyi. Devamını bekliyoruz. Evet, öğrencilerimizin başından ayrılmayan bir öğretmenimiz var. Bir öğretmen. Hocam çocukların oyunu gördüğüm kadarıyla onları bir grup halinde oyuna sevk ediyorsunuz. Evet, aynen. Güvenliklerini sağlıyorsunuz. Aynen, Teşekkür tabii. ederiz. Özellikle dünden tembih ettim zaten, ip getirin, top getirin. Çok heveslilerdi, çok heyecanlılardı. Çok iyi oldu onlar için. Bizim için de iyi oldu. Temiz hava, doğa, güzellik. Değil mi? Evet, okulumuzla gurur duyuyoruz bu tür etkinlikler. Tabii aynen. Yükseliş Koleji Serik'te zaten bir ilk. Yani her şeyde öncü. Maşallah. O yönden çok iyiyiz. Velilerimiz de öyle. İyi eğlenceler diliyoruz öğretmenim. Evet, resim öğretmenimiz yanımızda. Doğaya bakış açınız sizin illaki daha farklıdır. Bizim göremediğimiz neleri görüyorsunuz hocam burada?
Ben bol bol renkleri görüyorum. Nefes alışımız bile değişiyor burada. Merhabalar değerli velilerimiz. Merhabalar. Sonlarda artık kişi sayısı giderek azalıyor. Büyük bir çoğunluk kulvarı bitirdi. Evet. Siz gerilerdeydiniz, yavaş yürüdünüz sanırım. Evet, nefesimiz kesildi. Çok kötüyüz şu an, nefes alacak halimiz yok ama çok güzel bir duygu. Böyle yeşillik alanda çocuklarla birlikte olmak çok güzel gerçekten. Evet. Çocuklar sizden çok çok önce geldiler. Evet, onlar bizden daha enerjik oldukları için tabii haliyle biz biraz böyle dinlene nefes halinde bu şekilde geldik. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Ederim. Görüşmek üzere. Evet, Nevin öğretmenim yanımda. Hocam, gelen velilerimizle ilgilendiğinizi görüyorum. Yüzler gülüyor. Düşüncelerinizi alabilir miyim? Tabii. Herkes gerçekten çok mutlu. Güzel bir yürüyüş oldu. Suyun üzerinden geçmek de çok heyecanlıydı. Hepimiz çok heyecanlandık. Çok eğlenceli. İkinci yürüyüşümüz bu yaptığımız ve daha kalabalık bir katılım var. Sanırım her sene bekleniyor bizden. Değil mi? Evet. Şimdi sıra uçurtma şenliğimizde. Velilerimizi oraya da davet ediyoruz. Evet. Uçurtma şenliğinde daha da eğlenceli anlar yaşayabiliriz. Teşekkür ederiz öğretmenim. Sporcu öğrencilerimizden biri yanımda, Erdemciğim. Doğa yürüyüşüyle ilgili düşüncelerini alabilir miyim? Çok güzel oldu. Buraya gelmemiz de süper oldu. Yürüyüş de, yolculuk da güzeldi. Şimdi yemeği yiyince inşallah daha güzel olacağız. Bu tarz düzenlemelerin yapılması konusunda destek veriyorum size. Okulumuzun en hareketli, en neşeli, en keyifli, en eğlenceli öğretmenimiz yanımızda, Kamil öğretmenimiz. Burada da eminim güzel oyunlarınız vardır, hazırlamışsınızdır. Çocukların ne gibi sürprizler bekliyor? Yani şimdi öncelikle böyle bir organizasyonda yer almak, ben geçen sene maalesef yer alamamıştım. Çok şey kaçırmışım, şimdi gelince daha çok farkına vardım. Çok güzel bir ortamdayız. Hani her yer yemyeşil. Canlanmanın rengi olarak tanımladık. Biz yolda yürürken öğrencilerle biraz böyle madem doğa yürüyüşüne çıktık. Hani etrafımızda neler var neler yok biraz gözlemleyelim dedik. Çok canlı bir ortamdayız. Emin olun bu canlı ortamda benden büyük sürprizler gelecek. Hani geldikçe de zaten Büşra Hanım bizim peşimizde olduğu için elinde kamerayla hepsini kayıt altına alacaktır. Zaten girişte hemen ip atlamalar başladı. Öbür tarafta çocuklarımız yakar top oynamaya başladı. Yemeklerimiz bir yandan hazırlanıyor. Şu anda buluşma noktasına yeni geldik. Biz de hani dinleniyoruz, çayımızı içiyoruz bu güzel ormanda. Birazdan heyecanlı bir şekilde atraksiyonlarımıza Bekliyoruz hocam. Teşekkür ederiz. Evet, bir velimizle daha birlikteyiz. Değerli velimiz, bu bulunduğunuz ortam arkadaşlarınızla gelmişsiniz. Çok güzel. Keyif alıyor musunuz? Hem de çok, çayımızla birlikte. Çok hoşuma gitti. Zaten doğa en sevdiğim şeydir. Çok mutluyum. Okulumuza teşekkür ediyorum. Kızlar kilimi nereden bulmuşlar? Bilmiyorum. Elalar oturuyordu. Biz de geldik. Elalar mı getirmiş kilimi? Mutlu musunuz doğa yürüyüşünden? Evet, çok mutlu olduk. Çok yorulduk. Evet, çok fazla yürüdük. Ama şu an dinlenmiş görüyorum sizi. Acıktınız mı? Evet acıktık. Ne yiyeceksiniz biliyor musunuz? Burada sıra çok fazla. Şimdi sizlerin küçük olduğunuz için yemekleriniz ayrı gelecek. Yersiniz, tamam mı? Tamam. İyi olur o zaman. Evet, yanımızda en küçüklerimizden birisi var, Onur Alp. Onur Alp'cim, mutlu musun buraya geldiğin için? Çok mu mutlusun? Arkadaşın var mı burada? Kim arkadaşın? Görkem. Görkem. Başka arkadaşın var mı? Alara var mı? Alara da var. Ayşenur var. Avşya. Kim geldi? Sen kiminle geldin buraya? Sen buraya kiminle geldin? Mert Kaya. Mert Kaya arkadaşın da var. Buraya kiminle geldin? Asuda. Annenle geldin. Babanla geldin, öyle mi? Arabayla mı geldin, yürüdün mü? Yürüdün. Arabayla geldin.
İkinci doğa yürüyüşümüzün de dönüş yolundayız. Doğa yürüyüşümüzü tamamladık. Uçurtma şenliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.